Alam pasahat to pasu-pasu hami. Dak butuh hami mangidok kaguarne. Ba mana hobar husi. Jadohan sadokahon ijamah udara di boto uri sokor rupamu boto ijamah udara di boto uri sokor rupamu hutan terbang baritamu doma HP terpasukan dari mahape yang boto dari sahala kau boto dari mahape yang boto dari sahala kau boros bahan boto nama nadikona dari sahala kau boto dari mahape yang boto dari sahala kau todo peyale roman namar matak satiri mangan langkula monati nutugi monong di lage kodo mari nau mari bakri bagi lo sido pedi pake ham satu sarayo ala yang kodo antasi sahalaki nasi yang kupacuri imarak di perlapo paru tangani nunga beta hera rujung ngoluni di bulan tahun salpuri ras dohon motor nama dabu di sisera-serai ya medoli ya medoli ya medoli korong atas sahalaki nasi aku pacuri himarak di perlapo baru tangani nunga beta he baru cungkoluni di bulan tahun salpuri ras dohon motor nama dabu di sisera-serai ya medoli ya medoli ulang musik tangis sudik dari kahit unang tinggal hona wito na ulina lagu
ragam siapa itu orang udah petangis sih situ orang bonani arina bona tulang nami sinaga bonani arina nami sinaga hula hula na marangi hula hula na poso do hula nami hula hula na poso marga lupang kaul rak mahamo katulang tabaknya fatik kianon rodo hami sudah tulangmu hami rapak nuaing dison do tulangmu akan siap pangguruan siap tinor pak rapak mahami nuaing sudah ison ima nalau pasahaton pasu-pasu termobi ma siap tulang dison tumpe murah ulos nangis pasahaton nami tu berekku hamuna dua asa angkia ma murah ro aka pasu-pasu di hamu murah ma ro aka rezeki di hamu murah ma hamu ro pasu-pasuan di Tuhan marana marboru hanot tujulan nyari asa gabe las rohani badan las rohani todi ima sidokon nami tu berekku hami ro siap bona tulang parbonaan doho nama mubus sada hata do hami sada anak sada boru ido hami mulu sinaga ditikir roh hami aka amang boru doto itu doto bereh ibu kami perhatian di pasu-pasu tuhamuna ima ulos sitorok rabu moloon ulos ni badan doon molo ulos ni todi ima hatani Tuhan na jinalomuna nakin marhite na posonai di tonga-tonga ni huriai tung pesongono tipis na buhi terbuk kami alai hafal ma di hamu pinasuna hujulan nyari saya marsiami namina mahamu tujulan nyarion ikon aka hata naringgam ma do rumah tangga naringgam masih bigun nami apalagi hami bona nyari bona tulang dohok parbona ado nama mubus songoni mah hata nami tuamu hata ni situ tua nama do pinatikon hujur di jolon tabian tu dia hamu mangalak kabere do tamu leku saya dapotan aka persaulian emesi amang nabalo nami asa ya peo kami ulas subere namion baju amang Sita Lasari saya bertulang Rupa
mangalo-alo paroni tondongi Sigol mangalo-alo paroni tondongi Adik adong nahuran pambangenan di borumo Ajari nasyam mahanami oale todong nabi Ajari nasyam mahanami oale todong nabi Hodong mengalap hodong Solai humani pangodongan Manggo adong naluran Solayu nangi pandudur Holong mengalap holong Solayu magung bani todong Todong si madang megang Orda di bolongi Sai horas mahita ganuban Oh ale todong nabi Sai horas mahita ganuban Oh ale todong nabi Horas bujur Sonai matongon Halo Nama nami ala neng Roma hami manop baraja ni hula-hula nami molo tukolat soba fina bu fasahatami lasma rohani akade tulango dona tulango ba musikna ay di persikal lagi rohoto Sanggana hundul mawi ujungai Kutata paro hasil siraki iji Tano si malu ulang lupa Tano si malu ulang lupa Nasyam hasoma pesi holana Ingot maparan tiki borhatham Puji tano si malut Hasi holaki Tano si malut Hasi holaki Sanggana hudu mau yujumai Kutata paro hasil siraki iji Tano si malu hatu buaki Tano si malu hatu buaki Nasyam hasoma pesi horana Ingot maparan tiki borhatham Puji tano si malu ulang lupa Tano si malu ulang lupa Di hamu na malo nami ala nung siko aka ulaw ni kami tu beranami bay mamang hasa-hata do sitio
no peta urutia kaula no berlanjut pasatai partai kano dia manggur nami gawe batulang si boro markana tulang naburju di jolo hamusiakan di budi hamusi pai maong tung hahamuna pe jauh hami parjolo las marohani badamu las mar parkong kemarajai songoni maca bangkidon nami saponani asutan mau lihat ya hula-hula nami hula-hula bonani hari siburia situ meyang parboro bona tulang situ meyang songoni mah hula-hula nomor hamarang kisah luhutna songodang nang doa ka hula-hula na poso partikianon hula kaima raja nami itu hamuna saluhutna nami di nama muka pardokas sarpiam nebaru hamu dikyon di haronami di son adok kuwa kami son tabelas di nami hima ulus nama rabu ulus nagajang meluluson beredot to baru simbol don dalat don lau mangi pasu-pasu jadi angku silap pasu-pasu tuhat taido dalai pos rohanami marhite pangiruan nami dikyon giak ma di pas-pas tuhat tamu gawe rumah tangga naga marlas diroha rumah tangga nagawe tua anak tua boru hamutulan daron rumah tangga si turuk kamu di jolo di marga siaturi soinang di jolo di marga habiahan iro dohor nami tuhamuna jadi molatuk sorot penon dek ulus nagajang ulus nama rabu giak ma gajang barita gawe gajang barita horas tujulan narion songor rabu ni ulus marabu torok di kapino parjulan yon di hamuna bere nami do boru nami mau lihat ya situ mea naik pasahaton las dirohan nami hami tu bere nami do tu boru nami bae mazo godang na ho partusi molo onion batakas to ita las dirohatta puji Tuhan mak
tempat dohan nami kerajaan mitung holan tangga marsoba behami rotu ada bamuna lasma rohani badamu lasma rohani to dimuna songni majo siluhon nami nina rohan nami tarpa jolo damang dari nang batu jolo ti nai atau hamu barisan amang parmusik nang romahan marsoba tu raja ni hula-hula nami bandamang ma amang kodang sobai abotom mamang pinopar di situ mayang si Muria di Sosudai. Sopa ular ke sopa. Bago do namar halto dulu do namar ruyan horas mahawi nama jalo lam tugadda nama dia namalian Bajudu langsung masih hasahatan nih amang parmusik gabe apa kan alan ko sahat na uli sahat na lenggang na utod damang mahasahatan do sitio tu Ujo hari mah tulang nami Cijalo titi marakup partikian anu pasata mi katulang goponak ka pasu-pasu di ulot tasadarion disuruh kami hula-hula muna asa perjolo do di pasatami na hopar
bere nami Gawe tulang gawe. diulos perpudian non nama sekoi pas pasu satu jabu ido na ibu kami kemang boru Gawe gawe. ido argani pada datone jala pesan nami tulangmu garis bawahi masa darioni nama jalu pasu-pasu perbagasak ko tanggal 3 tesonari tanggal 5 pas tanggal sada ima na mau kaon parumah tangga yang baru hoda alani gomos pagi dun nami tuh mulu pendidikan tidak dun ibu tuh hamil pendidikanmu lama lama ho menupat di tengah-tengah ni keluargai asa tarida saluhu na pasu-pasu si anak kaluhu hula-hulam doho huta saluhu na manok kolong yang berbeda alani berkiwat nami Tai baju tulang. Bere ni ba jong hami di sot tulangmu bere tumpe nang bor si bor ya lapoi bere boru nami doi jala boru habian pada nami doi diho boru mersogot ati dia dong keributan di rumah tangga muna unang mat tumarga habia perjolok tueu mapa boa asa hupadengkat kamu di rumah tangga muna molo tu marga habiah di pawaho mersugut kurak don hadapun ni nion jadi di sudenai ho bere salelengon di jelok kudok sebenarnya berek kupeho wangga doho anak ho jadi nunga merumah tangga ho bere ingoti bere di hataki adorang lajang peho tetak dohu pasingot to ima sahurok kenaking tumpe berekku ho anak kudu anggap sega ho segak kudui maila ho hailak kudui bere jadi di sudene nunga rumah tangga be bere unang be buat ton songon nalajangi inar hakku nian unang be nian dangarok si hatau ko di jolok ho saleleng ngapi gatau ko di jolok kurarok si hatau ko cetak dua halak da burju ho songol lejak konikku sudi pada datuk di sana ada biasa oh doh jadi si dusude nai bere dok tuburukku hamuna siak kangan ingot tamu pigana ya dek unon hamu udah bertanggung jawab di si tanggung jawab hamu unang lepas samu puna tua muna itu si matuam jadi di sude nai boru songona kapore naking hubege-bege mulai naking asugari idahani dang taralangan muna bay podai tiup pamuna ma podai tutongan ibu gas muna dina lau borhak bay ita mersogot hari minggu badeng gamma hamu makatai berekku doho borukku jadi di son adong songon ulos ay tumpe noang tipis uloson siya tulangmu baido pe na boy tarpen ni tulangmu siya tamyakon gabi na niulan itu tangan ni tulangmu asal ubi songono boy lenok kutuha muna tu berekku jadi di son jongjok kami tulangmu bulang lu tulangmu ison nih kupasahak majolo ati diarong sidohonon na itu sidohonon nami tu bereniba langsoni baru niba tahu matutu di bagasan ari do tik daulion nang jijalo amu ari pamasuk-masuon satu hatta marite napasonai pas tu sonai dokon di parti tarakin jumolo ma luli hamu hara jauh di debata baru peoron nama tu hamu naninna jadi pesakku tu berekku molo sonau nang selilengon hudok molo nomor gua rumah tangga dang adong tamat selalu belajar dan belajar pertama na dong rope Tuhan Yesus menghadapi tu pertibion di sini pertama tak jadi pedek dah hodokku saat di Solo bina saat batu betian nunga pas tu dua kasetikon nong macalo pasu hamu satu hatta berhiti dapat sonai saat mahamut perhorasan jala saat mah tu panggabean Madu atas senau tulangmu mulai musik name hopar natusi Arang deri nak. ya udah tulang
bona hula-hula nami marga burneng patulan nami di marga burneng mangin pahamur raja nami madang bere si woro do mar bere tu hamu molo di jolo ni marga siaturi dohot si boro bigay tokku tulang mu dohami boru ni lekomma ho berarti tulang mu hami alai marsogut ilabung jauh ni opung mu boru jabuku moloroh jabuku helakku dohot boruku ala marga gurning nai marata jadi las rohanami dinaung majalo pasu-pasu pardonga sarifeok kamu sia jolo ni tuhata marhite naposonai keluarga na bahagia mahamu keluarga sitiruon di jolo ni marga siat turi di jolo ni masyarakat taluboy pede di pangarat tuamuna taluboy nga di jolo ni Tuhan dang pola gajang dohonon nami tabaya bang open non marhite las ni rohan nami mahuwak kami ma ulos na hafal matongak kapasu-pasu jalo muna tujulan narion sian amat tarebata ulos na gajang betong berita gawe berita horas sitangi honon namyak kau pengutu julan nyaron kopi mabang asa tapasa satawi mak ulau na marlas ni roha parjolo dohonon nami mulai atit Tuhan sudah Tuhan do sakat di Tuhan do mulai siat dasar na sugutan dengan sikop sampai tunggu na mangujungi ulau ni berekon dohonok ku parjolo topung ni siriko topung ni riko nyat dua nai ibu tombang odu takas di botoho si peto ngahurang kesehatan na jadi ibu tom perpakam naro dari mana ala na godang dohalangan na toban bui manaro jadi las maroham di sina porkuda penggeng maho sarima tua tokin nai so bui bere komu nyon kemejuan ni para mosudi penggeng mau sarima tua sampai to ka berikut nan nona kapau kumoda so ni besirono sagosta atau mabere ku mengiring-iring uhut boruku mangopapa yang guna malo nami asabay mak oh 35 nan bay mak last point Pandria jong-jong na siya masero harami manortor tiap mahita mangembas manortor mangalo-alo aganu parsindo honta dondong pagado panggogo romana siya masero harami mangelek korjahon na siyam ganu pakorjata unang malepak kita humbani pestata nasa pangguang nabi guang nasa magodangi ase manortor hanamion namarsanina dana martoto maranak moru nasa pangguang nabi guang nasa magodangi ase manortor hanamion namarsanina dana martoto maranak moru boru pangaro panggogo romana siam masero hanami mangeleng korjahon na siam ganu pakorjata unang tarbalo si tahun bali pestata na siam pangguang nami guang na siam magodangi ase manortor hanamiyo namarsanina dana martoto maranak moru nasa pangguang nami guang nasa magodangi ay matongo ase manortor hanamiyo namarsanina dana martoto maranak moru
jadi somonima sidohon di hamu tulang nami saluhutna neng rumah hamu hami marsobat dua do pamuna raja nami atur hamma barisamuna amang parmusik neng marsoba mahami tu raja di hula-hula nami si jalo titi marakup dapat mamang kondak nah bartusi nah kirani ben tusongon besok bani hum nami karaja nami las marohani badamu las rohani tordimuna so katani si dua-dua dohonon nami hutan nami di bahali palo jonok kondisi tapean hora semadi hamu hula-hula nami nama jalo suang songoni ma di hami parkir lengmu nama kalian tidak boti ma raja nami di padua halima terlalu lebih manang di bawah punami asa tua lak mentetus gorong di dulu di Purbatua dua anak matong anak kon nabi dok buru nami totong dongan mumai saruma tua di Fatulu Hamliwa di iboto nami dok lain nami asa ador haluk kamenna tugu ni lebu nang matong hela nami dok buru nami saruma tua huhut pahabing abing pahapu madudu asa di sepuluh kami ma di nama nugu kami di Papua kepasu-pasu tu bere nami alana kami do tulang muna seraping jari-jari sopa parsepu buat di hamu asa do non nami masangon hatana kepasu-pasu ani
Asa juman sapupitu manujuan sapelalu. Hata kapasu-pasu saluna saraja. Dok saraja ning hula-hula mun saluna. Totong mai apa muna martongane jawu. Baca tu. Alani dihita. Labang apihon pasu-pasu mahita. Menunggu berita tu jauh. Dibagi do kami tu hamu pergelengun ngadong tiu pada di hamu jauh. Kasih kopi tu lah. Ning lao. Menunggu berita nami mahami pangapihon pasu-pasu tu jauh. Asa bedamang jolo edena setia lah. Asa setia ala kau di parmadan kona. Iya. Lihat tu lali lihat tu. Iya. Langsung. Logo. Putih sapuri. Iya. Lihat tu. Lihat tu lali. Iya. Koko holong muna tua Maung sahih di baheko Hodo batu hasia